A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo baengh orn jiex daaih bun mbuo ih muonz aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. Korv-fiqv haic ih muonz Taiv-Guoqv nyei i dauh se Keiv Fuqv fin-saeng caux naaic dingx laaih mi'aqv. Ih muonz kungx maaih Việt Nam, kungx maaih Việt Nam nyei cuotv hnangv. Ninh tov zorqv yie dongh juangc cuotv dienx taaih nyei mienh, nzauh Gueic Sen fin-saeng, Wuonh Sen Youz caux Muoc Lei. Yaac zorqv yie ih norm ziouc maaih 32 dauh daaih caux jienv yie mbuo, mangc yie mbuo yiem naaiv. Tov zorqv yie yietc zungv oc. Ninh mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. Tov laengz zingh meih mbuo yietc zungv liouh jienv hnyouv, yaac zuov jienv caux jienv yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo cuotv meih mbuo zatv daaih mangc jienv yie mbuo nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Ih norm ziouc dongh wuov mbuo haaix zanc yaac baac mbuo oix zuqc jiez gorn nor, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh goux dorh jienv mbuo orqc. Ih norm ziouc tov Wuonh Sen Youz daux gaux liuz mbuo jiez gorn yiem ih muonz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc ih nitv oc, mbuo juangc hnyouv. Ceng maaih fuqv nyei Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih beu goux jienv yie mbuo yietc hnoi yietc hnoi jiex mingh duqv baengh orn, yie mbuo zanc maaih maengc ziangh jiex taux liuz ih muonz yie mbuo juangc jienv duqv fu-sux Ziouv yiem naaiv dienx taaih longx hnyouv haic. Tin-Hungh aac, yie laengz zingh Tin-Hungh bun qangx yie mbuo tov Tin-Hungh nyei ndau wuov Singx Lingh ganh zoux gong dorh jienv wuov doz fin-saeng ih muonz ndau wuov dorh jienv bun yie mbuo haih gan horpc Ziouv Singx Lingh ganh bun cong-mengh yie mbuo. Yaac tov meih zoux gong yiem Guei Sen fin-saeng ih muonz Tin-Hungh nyei waac gan fin-saeng daaih. Tov Tin-Hungh bun qaqv bun cong-mengh yie mbuo haih zoux nyungc-nyungc muangx Tin-Hungh nyei leiz yaac njaaux duqv yie mbuo fingx jiez daaih meih nyei waac se zoux dangv bun yie mbuo ziux jienv yie mbuo nyei jauv-mbiec mingh, yaac zoux njang bun yie mbuo, yaac zoux jauv bun yie mbuo mingh. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv njiec yie mbuo nyei nyungc-nyungc ih muonz. Yie mbuo yaac daux gaux jienv tov Tin-Hungh goux jienv Kaiv Fuqv fin-saeng mbuo, dorn naaic mbuo butv ninh mv nangc sorng leih. Ziouv yaac korv-lienh ninh mbuo, yaac zorc longx ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Maaih ziex nyungc tov Tin-Hungh ganh goux jienv yie mbuo nyei ziangh hoc jaaix nyei ih norm ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo longc nzengc hnyouv fungx norm ziangh hoc bun meih. Yie mbuo daux gaux dengv meih Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Corc naaiv gaengh buatc bieqc orqc. Naaiv maiv nangc sorng leiz, tov yietc zungv mangc dienx taaih nyei mienh jangx taux yie mbuo guanh daux gaux oc. Ih norm ziangh hoc se mbuo gorngv taux dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zoux haaix nyungc, mbuo yaac zorqv yietc taux yietc zungv mienh muoz oc. Liuz tov Guei Sen fin-saeng ndaangc. Guei Sen fin-saeng aac, yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix haaix nyungc fai? Tov bun mengh cou-cou deix bun yie mbuo duqv hiuv oc. Laengz zingh mbuo doqc fin-saeng bun ziangh hoc yie oc. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, muonz mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Yie haih longx hnyouv haic weic zuqc yietc norm leiz-baaix daaih mv gaengh duqv caux mbuo mienh muoz-doic yaac caux jienv mbuo nyei guanh duqv liuz haiz jangx taux meih mbuo haic nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en, yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se mbenc cuotv liuz mbenc Ging-Sou zunh doz yiem jiu-baang nor, wuov mingh hoqc sou. Ih zanc naaiv norm leiz-baaix nor yie dengh dengh hoqc sou, hoqc yietc norm leiz-baaix. Hnangv naaic oc, yie nyei gong se mbuo naaic. Laengz zingh Guei Sen bun mengh bun yie duqv hiuv oc. Maaih li aac, li jatv nyei hnangv daaih taux li fai li hiuv duqv taux yie heuc taux li fai li jatv ndaangc, liuz tov li. Laengz zingh mbuo doqc bun yie maaih qangx duqv gorngv deix. Yie ganh nor maiv haaix nyungc camv. Jiex daaih nor yie yiem naaiv doqc sou aengx hnangv laaic hnangv. Hiuv duqv nyei internet maiv henv fai li nyei maiv henv, gorngv yie maiv nangc haaix ndongc haaix dorc. Maiv haiz gorngv yietc norm leiz-baaix jiex daaih se doqc sou hnangv oc. Liuz maaih Wuonh Sen fin-saeng ni, buatc meih Facebook fai haaix nyungc daaih, tov meih bun mbuo duqv hiuv yietc norm leiz-baaix deix. Laengz zingh oc, muoz-doic fin-saeng. Yie ganh nor se yie hiuv duqv maaih mienh muoz-doic gan jienv yie mbuo camv gau. Meih mbuo duqv hiuv yie mbuo nyei yietc norm leiz-baaix fai yietc norm nyei ziangh hoc yie mbuo zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gan jienv yie mbuo ih nyei ziangh hoc, yaac yie mbuo oix hiuv mbuo nyei fienx, mbuo nyei dorngx hnangv haaix nor, mbuo zoux deix haaix nyungc, ih nyei ziangh hoc mbuo zoux deix haaix nyungc, mbuo mbuox deix yie mbuo weic zuqc yie mbuo mv haih haiz mbuo juangc jienv caux yie mbuo zueiz jienv naaiv bieqc daaih mbuox yie mbuo. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo haih fiev fienx gorngv, o, yie mbuo zoux nyungc zoux nyungc, ih hnoi leiz-baaix fai bieqc daaih yie mbuo zoux nyungc oc. Tov mbuo mbuox deix yie mbuo. Laaix se yie oix muangx diqv dien mienh muoz-doic maiv gunv yie hnoi norm dorngx nyei gong fai fatv, mbuox deix yie mbuo hiuv duqv mbuo nyei gong oc. Laengz zingh. Yie ganh nyei buonv-sin se yiem naaiv doqc sou nyei ziangh hoc maaih camv nyei. Yie mbuo yiem naaiv caux mienh lunx juangc jienv ndau wuov zaangc, ndau wuov yie mbuo gapv jienv doqc Ging-Sou, ndau wuov maaih mienh lunx camv nyei. Liuz ndau wuov yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie duqv maaih ndau wuov fin-saeng yiem wuov ndiev Hà Nội, ninh mbuo heuc daaih bun yie gorngv, mbuo yaac jangx taux ndau wuov Nagaa jiu-baang, ninh mbuo nyei dorngx zuqc ndau biopv nzaeqv, maaih mienh zuqc suiv mingh gan norm dorngx yiem, liuz maaih mienh corc zuqc caeqv biauv mi'aqv. Liuz maaih dauh jaa-fin-saeng yiem Hà Nội ninh gorngv, se gorngv maaih mienh qiemx zuqc nor, ninh mbuo oix faaux mingh mangc gaax liuz haih tengx jienv, tengx dongh ninh mbuo buangh zuqc suiv nyei mienh. Liuz nor, yie aengx maaih ninh mbuo yaac aengx heuc tengx taux wuov deix fu'jueiv dongh yiem Pin-Ndoh ninh mbuo nyei diex maac ndortv wuov. Liuz ninh mbuo gorngv oix mingh, oix tengx deix, deix hiuv duqv. Naaiv se ndaangc ninh mbuo oix caangh laangh daaih liuz mangc gaax hnangv haaix nor, yaac tov duqv mbuox fienx taux mienh muoz-doic jangx jienv, jiex daaih baac nyei sic mv baac corc an jienv mun nyei fai dongh korv-fiqv korv-lienh nyei dorngx bun mbuo nqa'haav mingh camv nyei. Liuz naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie yiem naaiv daaih doqc sou hnangv, 24 hnyangx aqv, aengx daaih doqc 11 nzangc sou naaiv gengh haiz mingh taux horqc dorngh naaic buatc wuov deix fu'jueiv 16 hnyangx, 15 hnyangx, mbuo ga'laaic mbuo ziouc hnangv ninh mbuo mv baac nzuonx daaih ziux fangx mangc, o, buatc siang deix jiex jieqv deix, mv zeiz dongh la'deix aqv. O, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv baengh orn, yie mbuo i biei biaa dauh yiem naaiv baengh orn nyei oc. Laengz zingh yietc zungv. Hnangv nor mbuo nyei dorngx naaiv daaih taux daaih oc, fin-saeng aac. Zeiz nyei. Zeiz nyei oc. Yie gorngv nziex naaic taux Wuonh Sen gorngv liuz taux yie mv baac laengz zingh Ziouv bun muoz naaiv bieqc daaih. Liuz muoz naaiv tov bun yie mbuo hiuv yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo muoc zoux deix haaix nyungc, bun mengh bun yie mbuo hiuv oc. Za'yietv oc, za'yietv mbuo nyei guanh, za'yietv mienh mangc mbuo yietc zungv orqc, 100 lengh dauh ih norm ziangh hoc. Longx hnyouv haic aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Yie ganh nyei yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, cuotv liuz zoux gong nor, maiv maaih haaix nyungc ka'lengc nyei, mv baac Tin-Hungh goux jienv, buatc Tin-Hungh goux jienv, Tin-Hungh caux yiem. Yie ganh maiv nangc longx yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih taux ih hnoi, mv baac yie qiex ganh nyungc deix nyei, mv baac Tin-Hungh goux jienv, beu jienv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh bun mengh bun yie mbuo duqv hiuv oc. Taux yie ganh orqc, yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih, daaih hnangv Guei Sen orqc, cuotv liuz mbuo mbenc sou ziex nyungc, liuz yaac mv haih zoux nyungc aqv, mbuo naaic hnangv. Liuz se yietc norm leiz-baaix jiex daaih, Ziouv bun camv nyungc seix sienx fim bun taux yie maaih sieqv maaih dorn, maaih sieqv dorn, liuz baengc bun taux dorn ndaangc, dorn longx liuz bun taux sieqv, sieqv longx liuz bun taux mienh sieqv, daaih butv luonh hnangv naaic mingh. Baac laengz zingh mienh muoz-doic, jiu-baang doic daux gaux, jiu-baang doic yiem naaiv naaic taux yaac daaih mangc haaix, goux mangc haaix, laengz zingh jienv ih norm ziangh hoc duqv baengh orn. Fu'jueiv dorn nor se maiv gaengh nangc longx ndongc haaix, mv baac se hengx camv haic aqv. Se gorngv se hnangv ndaangc mbuo nor i hmuangv muonz zanc za'gengh mv duqv njormh, oix zuqc tiuv jienv. Weic zuqc fu'jueiv yaac mv njormh yietc dangh, mbuo yaac mv haih njormh. Liuz zoux mingh zoux daaih, lungh ndorm nziouv maiv jangx jiez sin daux gaux. Weic zuqc nyei naaiv jiu-baang nor, ndorm-ndorm oix zuqc 5 dimv 30 se gapv zunv daux gaux. Maaih nzunc mbuo gorngv zoux goux mangc nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh, mv baac mbuo la'kuqv daux gaux nyei ziangh hoc, tov zuiz ninh mbuo camv nyei. Ninh mbuo hiuv gorngv mbuo fu'jueiv butv baengc haaix, mv njormh, ninh mbuo yaac mv zorqv naaic daaih guaax hnyouv. Ninh mbuo camv dauh, ninh mbuo daux gaux weic mbuo. Naaiv laengz zingh yiem naaiv jiu-baang mienh muoz. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih oc. Buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo biauv zuqc hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv. Tov Wuonh Sen bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yietc norm leiz-baaix fai ndaangc wuov norm leiz-baaix jiex daaih maaih ziex laanh tengx mbuo oc. Wuonh Sen aac, yie bungx cuotv liuz, tov tengx zaah jienv mingh oc. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, ndau wuov mbuo aengx juangc jienv borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mangc gaax, ziouc ndaangc norm leiz-baaix ndau wuov 10 hlaax saeng 8, 2024 naaiv fatv gau yietc norm leiz-baaix jiex daaih. O, mienh muoz-doic aac, ndaangc norm leiz-baaix mbuo yietc zungv maaih 11,000 mienh duqv buatc, duqv haiz mangc taux mbuo. Liuz yietc zungv maaih 302, ninh mbuo bun buoz-ndoqv nyeiz, bun mba'nziu, bun hnamv, maaih 231 norm ndau wuov fungx fienx daaih fai fungx fienx orn hnyouv, fungx fienx gorngv mbuox mbuo. Naaiv mbuo buatc maaih camv gorngv 114 norm mba'nziu bungx daaih, 148 norm buoz-ndoqv nyeiz ninh mbuo bun mbuo. Maaih biei dauh ninh mbuo bun mba'nziu hnamv qam jienv mbuo nor. O, laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic camv gorngv. Liuz nor mbuo aengx buatc maaih deix mienh ninh mbuo bun mba'nziu naaic se biux mengh ninh mbuo nyei hnamv. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv daaih taux mbuo mv baac ninh mbuo bun ninh mbuo nyei hnyouv gan naaiv fienx, gan naaiv fangx daaih. Laengz zingh oc, dauh Văn Dingh Gorx. Aengx maaih dauh, dauh dorc kaeqv fai ninh gorngv, yie tov yietc zungv fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei naaiv Namh Batc jiu-baang oc. Yie mbuo nyei dorngx zuqc suiv biauv oc. Gengh haiz nzauh nyei, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo oc. Aamen. O, dauh dorc yiem Namh Batc heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux. Hnangv daaih fin-saeng mbuo fiev jienv mbuo nyei ziangh hoc borqv jienv aqv, dangh mbuo daux gaux zeiz nyei fai oc. Liuz nor aengx maaih dauh Huaax Dorn Giouh. Fin-saeng aac, tov fin-saeng mbuo daux gaux bun yie nyei dorn ga'sie mun, tov fin-saeng mbuo daux gaux tengx oc. Mv dauh muoz-doic yiem Nyiec Guoqv, ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv bun mienh longx mienh camv-camv nyei oc. O, laengz zingh gorx orn hnyouv mbuo, mv daan mbuo mienh lunx yiem naaiv dienx taaih aengx camv norm dorngx nyei mienh lunx, laengz zingh camv. Liuz aengx maaih dauh ninh gorngv duqv laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Aengx maaih dauh faam fai mv baac ninh tov mbuo nyei password yiem Zoom fai mbuo, ninh tov mbuo nyei, mbuo gorngv jiex zei gorngv mật khẩu, ninh fai, O, laengz zingh ndau wuov mv dauh Guei Nernh youz yiem Mbauh Lomh Batv Aenx, tov Ziouv beu goux jienv fin-saeng mbuo yiem nyei dorngx oc. O, Naagaa Sen, mv dauh yiem Naagaa ninh gorngv, tov yietc zungv fin-saeng daux gaux weic yie mbuo naaiv norm dorngx ndau dangx jangv yaac camv haic. Yie mbuo naaiv 17 huov biauv suiv mingh zoux liuh bueix ziex muonz mi'aqv. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng camv. Mv dauh Fanh Daqc Gueix yiem Bắc Sơn ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh tengx jienv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo. Mv dauh dorn-jouh a'jang ninh gorngv ninh heuc mbuo daux gaux bun ninh nyei dorn nyei ga'sie mun oc. Laengz zingh. Mv dauh ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Ninh gorngv janx Aa^gitc waac ga'ndiev norm dauh dorc bun norm buoz-ndoqv nyeiz hlu gorx. Laengz zingh oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic camv gorx. fongc fienx daaih bun. Fin-saeng aac, ih hitv norm ziangh hoc mbuo daux gaux bun nyei fienx zeiz nyei fai? Zeiz nyei oc. Liuz nor mbuo jangx jienv tov daux gaux bun jangx wuonh doqc fin-saeng gorngv ninh mbuo nyei biauv nyuoz. Liuz tov jangx taux deix nyei biauv nyuoz oc. Ndau wuov nyei dorn ziouc yiem jienv nyei sai biauv. Ndau wuov ninh mingh duqv norm yietc norm leiz-baaix, mv gaengh duqv nzuonx fai. Tov mienh muoz-doic ndau wuov dangh fin-saeng daux gaux, yaac tov mienh muoz-doic yiem Facebook duqv muangx haic lorh, mbuo laanh daux gaux bun laanh, yie mbuo daux gaux weic mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic yiem go yiem fatv yaac daux gaux jienv bun yie mbuo, yiem yie mbuo nyei guanh, yaac yiem yie mbuo nyei, yie ganh nyei buonv-sin. Hnangv fin-saeng gorngv, ndau wuov duqv ziex nyungc seix hnyouv daaih bun zieqv duqv Tin-Hungh. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Liuz taux naaiv mbuo daux gaux weic dongh a'jang mbuo jangx duqv deix. Naaiv se camv nyei mv baac mbuo zorqv deix cuotv daaih, mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yaac caux hnyouv meih mbuo nyei, meih mbuo bun daaih nyei yie mbuo yaac zipv duqv nyei, yie mbuo mv bungx ndortv. Yie mbuo zanc-zanc daux gaux weic nyei. Liuz maaih camv mienh nyei bun daaih, a'jang mbuo 200, 300 mienh fungx daaih, yie mbuo zorqv cuotv nyei se yie mbuo zorqv, doix mbuo jangx gorngv ngou nyien fai mbuo mienh naaiv haaix nor gorngv orn joux. Se yie mbuo buatc haaix zorqv haaix, yie mbuo mv haih gorngv ginv haaix dauh nyei, yie mbuo mv mangc haaix dauh hmien nyungc oc. Liuz tov mbuo bieqc hnyouv norm dorngx. Liuz norm ziouc daux gaux weic orqc, daux gaux weic liuz tov Li aac, Li daux gaux weic duqv nyei oc. Daux gaux weic naaic, daux gaux weic yie mbuo biauv zong hmuangv doic, daux gaux weic Wuonh Sen nyei fu'jueiv caux bueix jienv ndie-sai biauv, yaac daux gaux weic dongh wuov yietc zungv mangc dienx taaih nyei mienh. Fih hnangv nyei, maiv la'kuqv nyei daux gaux weic mienh lunx mienh yiem mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem Việt Nam, yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv fai Meiv Guoqv, daux gaux jienv tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo mienh lunx mienh, Iu-Mienh mienh lunx mienh, bun mbuo fingx nzuonx daaih lorz Ziouv, bun mbuo haih zaangv wuonv dongh wuov diex maac mingh ndaangc nyei sienx fim, mbuo zoux dorn-jueiv nzipc torngx nyei mienh yaac fih hnangv nyei sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh nzipc jienv mingh. Liuz nor ziouc tov Li daux gaux oc. Hnangv naaic nor mbuo juangc hnyouv daux gaux. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en camv haic. Meih nyei en bun taux yie mbuo, yie mbuo mv haih saauv duqv nzengc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic ih muonz meih aengx dorh jienv yie mbuo nyei guanh lomh nzoih duqv cuotv dienx daaih yiem naaiv. Yie mbuo yaac duqv jiu tong, duqv laanh hiuv laanh, hiuv doic. Yie mbuo duqv hiuv dongh yiem norm-norm dorngx nyei ziex nyungc cuotv daaih. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv meih nyei en bun yie mbuo naaiv norm qangx gengh longx haic, bun yie mbuo aengx duqv hiuv taux norm-norm dorngx nyei mienh muoz-doic ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx, qiemx zuqc Ziouv meih nyei hnamv nzie taux ninh mbuo, Ziouv aac. Ih hitv yie mbuo yaac jangx taux dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo yaac laengz zingh duqv maaih mienh muoz-doic camv nyei yiem norm-norm dorngx juix fienx daaih oix yie mbuo daux gaux weic Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo duqv hiuv. Yie mbuo yaac guaax hnyouv taux tov Ziouv meih tengx jienv. Ih hitv yie mbuo mv haih saauv duqv nzengc mv baac yie mbuo hiuv yie mbuo nyei Ziouv meih hiuv nzengc nyungc-nyungc. Yie mbuo mv gaengh gorngv cuotv, Ziouv meih yaac hiuv ndaangc mi'aqv, Ziouv aac. Tov Ziouv meih tengx yaac dau dongh maaih hnyouv kaux meih nyei mienh, dongh ninh mbuo jouh nyei. Tov Ziouv meih dau ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv meih nyei en. Ih hitv lengc jeiv nyei yie mbuo yaac jangx taux dongh wuov yiem yie mbuo nyei baqv bung wuov jiex Naagaa, yie mbuo hiuv duqv yaac cuotv daaih zoux bun ndau yaac dangx jauv, maaih ziex huov mienh oix zuqc suiv mingh norm-norm dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv meih koi jauv yaac dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih lorz duqv dorngx yiem. Yaac laengz zingh haic meih nyei en. Ih muonz mbuo yaac laengz zingh Ziouv, yie yaac jangx taux Wuonh Sen gorqv ninh nyei biaav nyuoz. Tov Ziouv mi'aqv tengx jienv ninh nyei dorn corc yiem jienv ndie-sai biauv. Tov Ziouv meih nyei Singx Lingh nzie jienv yaac goux jienv oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei Ziouv zoux duqv nyungc-nyungc. Ziouv aac, yie mbuo ndaauh kaux meih, yie mbuo yaac laengz zingh ih muonz nyei qangx longx haic. Tov Ziouv meih ziouc goux yaac dorh jienv. Ziouv aac, yie mbuo nyungc-nyungc qiemx zuqc Ziouv meih tengx. Yie mbuo mv haih gorngv duqv nzengc, mv baac yie mbuo hiuv duqv yaac sienx dingc gorngv yie mbuo nyei Ziouv hiuv nyei. Tov Ziouv meih caux yie mbuo dongh yiem oc. Ziouv, yie mbuo Tov zuiz ih muonz yie mbuo duqv cuotv dienx daaih nyei nyungc-nyungc yie mbuo zoux, tov Ziouv meih dorh yie mbuo, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en. Yie mbuo hnangv naaiv gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo juangc jienv duqv jiex daaih, mbuo duqv lengh buon mi'aqv. Ziangh hoc jiex siepv taux ndaangc mbuo oix muangx Ziouv nyei waac, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv. Ndaangc mbuo mv gorngv baac maaih dauh mbenc duqv maaih biaa buon nyei sienx fim fai mv maaih oc? Li caux naaic oc. Se gorngv mbuo mbenc mv duqv nor, mbuo muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv oc. Mv diuh nzung se yiem ndortv naaiv se nyei dauh youz baaux nzung ceng Ziouv. Ninh gorngv, Yesu hnamv haic ndortv naanc nyei mienh. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx, laengz zingh Ziouv bun ninh maaih zingh nyeic fiev duqv diuh nzung yaac an daan baaih jauv yaac haic. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx oc. Iu-Mienh yiem yie mienh mbangc deic-bung, gorx-youz ndortv naanc maiv lamh kaux dorngx. Hnamv zuqc gengh nzauh gengh maiv lamh kaux. Lungh duih domh mbiungc gauh zorngx mbaangc njiec, maaih deix gorx-youz nyei biauv mbaih nzengc. Wuom mueiz liouh jiex yiem hnyouv cuotv daaih. Maaih deix diex maa lorz maaih buoqc gaanv nyei dorngx, maaih deix hmuangx doic yaac zuqc caeqv saanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv ninh mbuo yiem haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv ninh mbuo. Naanc zingh jiex mingh dauh dauh baengh orn. Yesu hnamv meih ndortv naanc nyei mienh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx jiex diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih orqc. Diuh nzung baaux daaih se gorngv dongh wuov mbuo maaih hmuangv doic ndortv naanc nyei mienh nor, mbuo haih hnyouv mun nyei, mbuo haih liouc wuom-mueic nyei. Naaiv se hnoi baav bung maengx ndortv naanc liuz, dauh youz ninh faan yaac fiev diuh nzung daaih liuz, ih muonz tov zorqv ninh nyei bungx cuotv, yaac tov zuiz ninh ziangh hoc siepv daaih zorqv zungv gaengh tov ninh nyei leiz. Mv baac yie hnamv jienv ninh oix baaux cuotv daaih yaac oix bun camv mienh juangc jienv duqv muangx duqv haiz. Yie hnamv daaih ninh yaac njien-youh nyei bun, weic zuqc yie caux ninh benx doic, yie mbuo hiuv doic nyei. Liuz laengz zingh oc. Ih norm ziangh hoc mbuo juangc jienv mbuo daux gaux mi'aqv, muangx nzung baaux ceng Ziouv mi'aqv. Liuz longc jienv jiex mbuo oix maaih Ziouv nyei waac orn hnyouv mbuo ih muonz. Ih norm ziangh hoc tov guei sen dorh Ziouv nyei waac daaih bun taux mbuo yietc zungv oc. Liuz tov juix ziangh hoc bun guei sen fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh muoz-doic fin-saeng. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv zimh lorz muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Lengc jeiv nyei zorqv yietv yietc zungv mienh lunx mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en beu ziouc goux jienv mbuo dauh dauh. Maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv taux ih muonz, yaac duqv Ziouv nyei baengh orn nzie jienv mbuo. Weic hnangv naaic ih muonz mbuo aengx duqv qangx fai duqv ziangh hoc juangc jienv jiu tong doic caux jienv hoqc Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie caux yie ganh nyei hmuangv doic nor se yiem longx nyei. Yie haiz longx hnyouv haic, ih muonz aengx duqv nzuonx daaih caux jienv mienh muoz-doic juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix nyeic, mbuo duqv haiz mbuo doz fin-saeng zunh doz gorngv taux Ndaawitv ndaauh kaux Ziouv. Liuz fih hnangv nyei ih muonz mbuo aengx hoqc borqv jienv norm hoqc dauh gorngv taux Ziouv zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx. Ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se yiem Singx Nzung 62, da'7 mingh taux da'8 yiemc. Singx Nzung Sou 62, da'7 mingh taux da'8 yiemc. Sou-bin yiem wuov 828. Se gorngv mbuo haaix dauh mbenc duqv maaih Ging-Sou nor, tov mbuo koi jienv liuz mbuo mangc jienv mingh. Singx Nzung Sou 62, da'7 mingh taux da'8. Mv baac weic zuqc mbuo oix bieqc hnyouv liuz Ziouv nyei waac, mv deix yiemc Ging-Sou hnangv naaic mbuo zuqc doqc yiem da'1 mingh taux 12 yiemc. Hnangv naaic yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. Yie nyei hnyouv sekv nzieqc nyei zuov Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Yie nyei njoux en yiem ninh daaih. Kungx ninh ganh zoux yie nyei la'bieiv yaac zoux yie nyei njoux en. Ninh se yie wuonv nyei dorngx. Yie maiv zuqc ndaanc dongz. Da'faam, meih mbuo zuangx mienh oix zuqc mborqv oix baaic waaic yietc laanh mienh ndongc haaix lauh? Ninh hnangv zingh laatc laaih mingh, yaac hnangv laatc nor tong huv nzengc. Da'feix, ninh mbuo daav za'eix oix tuix ninh nyei baaih njiec. Ninh mbuo a'hneiv gorngv-baeqc, ninh mbuo nyei nzuih gorngv buang nyei waac mv baac hnyouv gu'nyuoz kungx zioux hnangv. Yie nyei hnyouv sekv nzieqc nyei zuov Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, weic zuqc se ninh bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Da'6 yiemc. Kungx ninh ganh zoux yie nyei la'bieiv yaac zoux yie nyei njoux en. Ninh se yie wuonv nyei dorngx. Yie maiv zuqc ndaangc dongz. Da'7 yiemc. Tin-Hungh se yie nyei njoux en caux yie nyei njang-laangc. Tin-Hungh yaac zoux yie henv haic nyei la'bieiv, zoux ndau kaux nyei dorngx. Da'8 yiemc. O meih mbuo zuangx baeqc fingx aac, oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Ninh zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx. Selaa. Da'9 yiemc. Haac horngh mienh beiv taux yietc nzunc qiex, zaangc horngh mienh yaac kungx jaav nyei hnangv. Longc dinh baengh dangv nziangx, longc dinh baengh dangv nziang ninh mbuo yaac maiv hniev dauh. I nyungc gapv daaih gauh heng tauv yietc nzunc nyei qiex. Maiv dungx bangc niouv mienh nyei sic weic duqv nyaanh, yaac maiv dungx hnamv kaux caangv daaih nyei ga'naaiv. Se gorngv butv zoih camv jienv faaux, yaac maiv dungx bungx hnyouv. 11. Tin-Hungh gorngv nzunc, yie duqv haiz i nzunc, se domh qaqv benx Tin-Hungh nyei. 12. O Ziouv aac, se dongh meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, weic zuqc meih ziux goux, weic zuqc meih ziux gorqv-mienh nyei win-zingh nyeic, weic zuqc meih ziux gorqv-mienh zoux nyei win-zingh nyeic bun mienh. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh lengc jeiv nyei gan caux yie dongh yiem, bun yie zueiz jienv naaiv benx meih nyei maaz-nyienh gorngv taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie gorngv duqv zuqc, mv bun yie gorngv duqv pien Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv ganh koi nqoi muangx nyei mienh nyei nqorngv-famv, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei doz fai Ziouv nyei waac haih dongz taux ninh mbuo nyei hnyouv fai orn duqv taux ninh mbuo nyei hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv meih. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux domh fin-saeng dorh yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac oc. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih muonz mbuo hoqc nyei se hoqc taux i nyungc. Da'yietv se mbuo gorngv taux duqv Ziouv zoux ndau-kaux nyei dorngx maaih haaix nyungc eix leiz liuz aqv. Da'nyeic se mbuo gorngv taux hnangv haaix nor zoux cingx duqv Ziouv benx mbuo nyei ndau-kaux nyei dorngx. Da'yietv nyungc fai da'yietv ginc oc, duqv Ziouv zoux ndau-kaux dorngx se maaih haaix nyungc eix leiz. Yie gorngv taux naaiv joux waac ndau-kaux dorngx, mienh muoz-doic, meih mbuo hnamv taux haaix nyungc? Nziex mbuo hnamv taux biauv-baeqc fai mbuo longc la'bieiv ceix daaih nyei biauv, fai domh zingh maaih laatc weih gormx, fai mbaengx-kuotv biei bung maaih mbaengx, maaih mbaengx nzengc, fai aqv mbuo hnamv taux norm biauv-dorn maaih nguaaz gomv jienv tengx mbuo dorv laangh, dorv mbiungc fai? Maiv gunv mbuo hnamv taux haaix nyungc fai aqv haaix norm fangx zeiv yaac baac, yietc zungv se gorngv taux benx yietc norm dorngx wuonv nyei dorngx, dongh mbuo haih bangc duqv zuqc nyei dorngx. Ging-Sou gorngv taux Ziouv benx ndau-kaux dorngx, se gorngv taux Ziouv benx wuonv haic nyei dorngx bun mbuo, dongh haaix zanc mbuo qiemx zuqc ninh ziux goux mbuo, fai aqv oix leih, mbuo oix leih ndutv haaix nyungc sic nor, mbuo zuqc bangc kaux ninh. Zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh se benx mbuo ndau-kaux nyei dorngx, tengx mbuo bungx laangc nyei sienx fim bangc kaux Ziouv. Mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix dauh gorngv haeqv mbuo nyei hnyouv fai mbuo nyei, haeqv taux mbuo nyei orv sin. Maiv maaih haaix nyungc sic yiem naaiv baamh gen dongh mbuo mouz dauh buangh zuqc nyei, maiv yiem jienv Ziouv nyei buoz-zaangv orv. Nyungc-nyungc liemh naaiv norm lungh ndiev Ziouv zungv beu goux gunv jienv nyei. Weic hnangv naaic, longx jiex nyei dorngx, ndau-kaux nyei dorngx fai wuonv jiex nyei dorngx se zanc-zanc nitv jienv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv yiem wuov Cong-Mengh Waac 18 zaang 10 yiemc gorngv, Ziouv nyei mengh se hnangv wuonv haic nyei lauh. Kuv mienh tiux bieqc mingh ziouc baengh orn aqv. Wuov nyungc waac naaic bun mbuo hnamv, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv Ziouv zoux yie ndau-kaux nyei dorngx? Mbuo hiuv nyei, se gorngv mbuo gorngv taux biauv fai gorngv taux mbaengx-kuotv nor, mbuo hungh haic bieqc hnyouv naaiv deix fangx zeiv nyei, weic zuqc mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc, mbuo yaac haih hluo duqv haiz. Mv baac mbuo gorngv taux Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix cuotv lungh ndau nyei wuov dauh Ziouv, benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh maiv maaih orv sin, Ziouv Tin-Hungh se benx singx wuonh wuov dauh Ziouv. Mbuo mangc yaac mangc maiv buatc nyei Ziouv. Mbuo hnangv haaix nor duqv ninh daaih zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx? Ndaawitv se benx yietc norm fangx zeiv longx haic bun mbuo mouz laanh mienh zieqv duqv Ziouv se benx ninh nyei ndau kaux dorngx. Mbuo buatc yiem Ndaawitv nyei maengc maaih ziex nzunc ninh zuqc biaux bingx dongh mienh oix daix ninh fai zorqv ninh nyei maengc wuov deix mienh. Liemh jienv ninh ganh nyei dorn, Apc^saa^lom. Mv baac ninh zanc-zanc lorz duqv buatc ndau kaux nyei dorngx se yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic Ndaawitv cingx gorngv, Tin-Hungh se yie nyei njoux en caux yie nyei njang-laangc. Tin-Hungh yaac zoux yie henv haic nyei la'bieiv, zoux ndau kaux nyei dorngx. O meih mbuo zuangx baeqc fingx aac, oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Ninh zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx. Naaiv se ih muonz mbuo hoqc nyei Ging-Sou wuov, Singx Nzung 62, 7 mingh taux 8 wuov. Za'eix tengx mbuo duqv Ziouv benx mbuo ndau kaux nyei dorngx, se mbuo zuqc daux gaux jouh Ziouv tengx. Hnangv Ndaawitv gorngv, oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Naaiv se yietc zungv Ndaawitv zoux nyei. Ninh mv daan ninh zoux hnangv, liuz ninh aengx fiev daaih yiem naaiv Ging-Sou. Ziouv oix longc ninh buangh nyei sic mbuox taux mbuo ih jaax lungh ndiev nyei mienh. Ndaawitv ninh zanc-zanc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh, zorqv dongh yietc zungv ninh buangh nyei sic yiem ninh nyei seix zaangc mbuox nzengc Ziouv yaac tov Ziouv tengx ninh. Mbuo yaac buatc doix-ngaanc Ndaawitv nyei sienx fim wuov deix se dongh yietc zungv zoux hlo gunv I^saa^laa^en nyei bieiv zeiv. Ninh mbuo qaqv mingh lorz ndau kaux nyei dorngx yiem ga'nyiec Ziouv Tin-Hungh. Hnangv yiem wuov I^saa^yaa Sou 28 zaang 15 yiemc, Ziouv Tin-Hungh gorngv-hemx ninh mbuo. Ziouv hnangv naaiv gorngv, weic zuqc ninh mbuo gorngv, weic zuqc yie mbuo longc gorngv-baeqc nyei waac zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx, yaac longc qaqv nyei waac zoux dorngx bingx. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Mangc maah! Yie yiem Si^on liepc norm la'bieiv zoux gorn-ndoqv, se seix jiex nyei la'bieiv, benx biauv-gorqv jaaix haic nyei la'bieiv weic liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Haaix dauh sienx kaux ziouc maiv zuqc huaang. Yie oix bun baeqc fingx nyei jauv zoux hlaang-ndorqc, yaac bun zoux horpc nyei jauv zoux dingc zaqc nyei hlaang, benx yietc nyungc ga'naaiv hnangv da'lueiz nor, longc dingc zunh zaqc nyei ga'naaiv zaqc fai maiv zaqc. Borqc oix guaatv meih mbuo ndau kaux nyei dorngx wuov deix gorn-baengx nyei waac. Wuom oix yiem meih mbuo bingx nyei dorngx. Meih mbuo caux zuqc daic nyei qaqv liepc nyei ngaengc waac ziouc baaic mi'aqv. Caux yiemh gen gorngv horpc nyei waac yaac liepc maiv wuonv. Maaih domh zeqc naanc hnangv wuom yiemx ndaaih, meih mbuo ziouc zuqc caaiv njiec nzengc. Mbuo zuqc naaiv norm, mbuo dauh dauh zuqc naaiv norm baamh gen yuoqc mbuo, nduov baeng mbuo mingh lorz ganh norm ndau kaux nyei dorngx, maiv zeiz yiem Ziouv Tin-Hungh. Naaic se dorh mbuo mingh lorz maiv wuonv nyei dorngx, dongh wuov mbuo ndau kaux nyei dorngx se benx jaav nyei dorngx. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx, benx wuonv haic yaac zien jiex nyei ndau kaux dorngx. Ziouv Tin-Hungh se zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx. Naaiv maiv maaih eix leiz gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv bun mbuo buangh zuqc zeqc naanc fai seix hnyouv nyei sic. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu dorh jienv ninh nyei sai-gorx mbuo bieqc nzangv. Ninh hiuv duqv gorngv oix borngz gorm domh nziaaux daaih. Sai-gorx mbuo dauh dauh gamh nziex gau. Mv baac ninh mbuo mingh jouh fai tov Ziouv Yesu tengx ninh mbuo. Ziouv Yesu benx ninh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, zoux bun domh nziaaux caux wuom-laangc ziouc dingh mi'aqv. Yiem wuov Matv^taai Sou 8 zaang 23 mingh taux 27 yiemc. Weic hnangv naaic, se gorngv mbuo yiem jienv Ziouv nyei za'eix gu'nyuoz, maiv gunv mbuo buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc nzauh nyei sic, buangh zuqc seix hnyouv jiex nyei sic, mbuo corc duqv bungx laangc nyei. Yiem hnyouv mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn nyei, weic zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mangc taux I^saa^laa^en nyei douh zong maah! Yiem Yo^su^waa 6 mingh taux 8 zaang, mbuo buatc ninh mbuo ziex ziex nzunc nyei zuqc mingh mborqv jaax caux ganh fingx mienh. Maiv gunv ninh mbuo mienh gauh zoqc, win-wangv nyei mienh gauh camv, mv baac dongh ninh mbuo bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nor, wuov nzunc ninh mbuo ziouc mborqv duqv hingh aqv. Mienh muoz-doic aac, yie hiuv duqv nyei mbuo mouz laanh mienh buangh nyei sic maiv fih hnangv. Maaih deix mbuo buangh domh zeqc naanc, maaih deix buangh zuqc wuom cuotv loqc daaih guaatv biauv fai aqv, hmuangv doic jiex seix mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Fai aqv, maaih deix i hmuangv zuqc bun nzaanx fai fu'jueiv maiv muangx waac mingh ceux lunc, ziex ziex nyungc zungv saauv maiv zienx camv gau. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yaac baac, yie tov mbuo mienh muoz-doic jangx jienv, mbuo bangc duqv zuqc benx mbuo ndau kaux wuonv jiex nyei dorngx se yiem Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh ganh hnangv. Ninh duqv laengz jiex fai laengz jienv ngaengc waac bun mbuo. Yiem wuov Hipv^lu Sou 13 zaang 5 bor mingh taux 6 yiemc. Ziouv ninh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, yie ziouc maiv gamh nziex. Baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie? Hnangv naaic, mienh muoz-doic, ih muonz mbuo hoqc nyei se nangv nyei, mv baac mbuo jangx duqv deix nyei fai? Jiex daaih mbuo gorngv nyei, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh se benx mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo bangc kaux duqv wuonv. Kungx nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv benx wuonv jiex nyei dorngx. Se gorngv mbuo bangc kaux ninh, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Se gorngv mbuo oix bangc ninh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx nor, mbuo zuqc sienx kaux ninh, zuqc tov ninh tengx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo dauh dauh zorqv Ziouv nyei waac an jienv mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc Ziouv nyei waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maiv la'kuqv, bun Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv weic oix tengx mbuo lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai mbuo dengh deng buangh jienv zeqc naanc nyei ziangh hoc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, yaac ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv nyei bou, Guei Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac ih muonz bun taux mbuo, Ziouv zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx oc. Laengz zingh Ziouv nyei waac yiem Ziouv nyei bou Guei Sen fin-saeng daaih. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei bou oc. Ih muonz Sen aac, meih haiz Ziouv nyei waac hnangv nor njaaux taux meih, liuz tov meih gorngv deix ih muonz Ziouv nyei waac hnangv nor njaaux taux meih liuz yaac daux gaux maah. Aamen. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng bun mbuo ih muonz juangc jienv duqv buatc taux Tin-Hungh za'gengh benx mbuo ndau kaux jienv jiex nyei dorngx. Yie duqv haiz Guei Sen fin-saeng gorngv, yiem naaiv seix zaangc baamh gen maiv ziex nyungc mbuo kaux, ninh gorngv taux biauv fai zinh nyaanh fai ziex nyungc. Ninh nor, yie caux aengx jangx taux yietc dauh ndau wuov yiem Ging-Sou nyei mienh, yaac se dongh wuonh doz fin-saeng gorngv taux wuov dauh. Ih muonz guei sen fin-saeng yaac gorngv taux wuov dauh. Za'gengh zien buatc ninh mbuo nyei maengc daic jienv nyei ziangh hoc corc kaux Tin-Hungh, cuotv koi daic yaac ceng Tin-Hungh. Mbuo hiuv dauh nyei fai? Se dongh Ndaawitv zeiz nyei fai? Liuz ninh maaih qangx jauv win mienh, ninh mv zoux. Ninh hiuv duqv naaiv Tin-Hungh genv nyei mienh daaih, ninh mv zoux. Tin-Hungh ganh tengx ninh mbenc nzengc. Liuz norm, yie hnamv taux mv laanh mienh nyei maengc ninh ndongc naaic kaux Tin-Hungh, ninh corc maaih qangx fai ninh corc daic nyei, fai ninh corc maiv gunv ninh hnangv haaix nor, ninh corc kaux Tin-Hungh, ninh corc ceng Tin-Hungh. Liuz norm, guei sen fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc, yie maaih joux waac naaic ganh naaic bun yie ganh nyei maengc. Seix zanc yie nyei kuonx hnyouv, mienh muoz-doic hiuv duqv yie Wuonh Sen yietc laanh mienh lunx mienh, yie ziouc benx yietc dauh doh naanc nyei mienh, yaac jiex daaih nyungc-nyungc sic camv nyei jiex daaih. Liuz yie ganh haiz hnamv taux gorngv, naaiv seix zaangc baamh gen mv maaih dauh mv maaih buangh zuqc, mv maaih dauh mv maaih seix hnyouv. Wuov nyungc nor yie naaic gaax, wuov nyungc yie kaux haaix dauh? Zinh ndaangc mbuo kaux haaix dauh, liuz ih hitv mbuo kaux haaix dauh? Yie ganh zorqv daaih beiv mangc. Naaiv se waac naaic bun yie ganh, dongh meih buangh nyei seix hnyouv, meih kaux haaix dauh? Naaiv yie naaic taux yie ganh. Liuz, mienh muoz-doic, Singx Nzung Sou 91, ninh nyei hoc dauh gorngv, Tin-Hungh dongh beu wuonv yie mbuo wuov dauh. Liuz da'yietv da'nyeic yiemc ninh gorngv, haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei tongv-laanc dorngx, dorqv torngv-laanc dorngx, zanc yiem nernh jiex wuov dauh nyei tongv-linc gu'nyuoz. Haaix dauh, ninh gorngv haaix dauh. Yie hnamv daaih se yie gorngv, Wuonh Sen gorngv, wuov dauh ninh ziouc gorngv mbuox Ziouv, meih se yie kaux, yie ndau kaux nyei dorngx caux weih wuonv jiex nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh dongh yie kaux wuonv wuov dauh. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh dorh yie, bun yie haih kaux ninh. Mv zeiz nor, yie mv hiuv duqv weic zuqc yie ganh nyei hnyouv nor, mbuo corc kungx hnamv waaic nyei, mbuo corc kaux naaiv baamh gen hnangv. Maaih haaix nyungc nor mbuo kaux mienh hnangv. Jaa-ndaangc nor, tov Tin-Hungh yaac dorh jienv yie, bun yie buatc jiex, bun yie hoqc hiuv duqv Tin-Hungh liuz, yie haih kaux ninh nyei maengc mingh jienv taux ih hnoi. Mv zeiz ih hnoi yie kaux Tin-Hungh, yie tov Tin-Hungh dorh nyei jauv njang hnoi fai yietc hnoi njang hnoi taux yie nyei maengc nyei nqa'haav hingv mingh, yie oix tov Tin-Hungh dorh jienv yie, goux jienv yie nyei maengc kaux Tin-Hungh, weic zuqc yie hiuv duqv naaiv se longx jiex dongh nyei maengc ziangh lorz buatc daaih, hnangv yietc laanh mienh lorz buatc buv yiem ninh nyei, yiem ndunh ndeic nor nziux, maaic nzengc jaa-dingh mingh maaiz ndunh ndeic daaih weic maaih norm buv longx gaux. Hnangv yie lorz buatc Tin-Hungh, yie lorz buatc Tin-Hungh kaux wuonv jiex nyei. Naaiv se Tin-Hungh njaaux yie ih muonz, yaac tov Tin-Hungh bun yie ganh hiuv duqv Tin-Hungh se jienv jiex wuonv jiex yie haih ndau kaux nyei dorngx hnangv. Naaiv se waac naaic bun yie ganh, mbuo buangh zuqc seix hnyouv kuonx sic wuov nyungc nor, mbuo kaux haaix dauh? Mbuo kaux haaix dauh hnangv naaic oc. Yaac laengz zingh yie norm ziangh hoc, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nyei waac yiem Guei Sen fin-saeng daaih. Hnangv nor, yie tov daux gaux ndau wuov tov Tin-Hungh nyei waac ganh tengx jienv bun yie ganh, yaac mienh muoz-doic mbuo juangc jienv naaiv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. O yie mbuo nyei hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic dongh maaih lingc maaih qaqv ganh mbenc nzengc maanc sic yiem naaiv baamh gen. O Ziouv aac, meih nanv jienv yie mbuo nyei maengc ziangh hnoi-hnoi. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ziangh jienv maaih qiex tauv se yiem meih daaih. Laengz zingh haic Ziouv, ih muonz meih bun yie mbuo maaih qangx longx gau, meih longc meih nyei bou Guei Sen fin-saeng dorh meih nyei domh waac daaih jiux njang bun yie mbuo, tor yie mbuo nyei hnyouv jiez sin daaih, aengx tor yie mbuo nyei sienx fim jaa henv jienv mingh, tor yie mbuo nyei hnyouv jiez sin daaih. Ziouv aac, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv maiv dauh yiem naaiv baamh gen maaih nyungc hungh mienv fai maiv haih beiv taux yie mbuo nyei Tin-Hungh, yaac maiv dauh haih beiv duqv yie mbuo nyei Zaangc Diex hlo jiex henv jiex wuov dauh yiem naaiv baamh gen. Liuz bun yie mbuo zieqv duqv Yie mbuo sienx nyei Tin-Hungh se dongh ziangh jiex nyei, maaih qaqv nyei Ziouv, bun yie mbuo hiuv duqv, o, yie mbuo za'gengh sienx duqv zuqc naaiv dauh Tin-Hungh haih mbenc, haih goux, haih dorh jienv yie mbuo, dongh yie mbuo kaux wuonv jiex nyei dorngx. Maiv gunv dongh yie mbuo buangh zuqc kouv, dongh yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv, tov Ziouv bun yie ganh jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei kuv sic, yaac jangx taux Tin-Hungh nyei en ceix yiem yie nyei maengc. Liuz yie yaac daux gaux bun fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, o Ziouv aac, meih bun ninh maaih cong-mengh dorh jienv mienh lunx mienh yiem ninh nyei jiu-baang, yaac mbenc duqv nyungc-nyungc, yaac haih orn haih dorh mienh lunx mienh daaih lorz duqv buatc meih. Yaac mv daan Guei Sen fin-saeng ganh, Wuonh Dongx fin-saeng, ziex dauh fin-saeng, maiv daan yie mbuo nyei guanh, Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo fai jangx mv zaaic, Ziouv aac, meih nyei bou yiem naaiv lungh ndiev gengh camv gau. Ziouv aac, tov bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong butv zoih. Butv zoih se butv zoih Tin-Hungh nyei hnamv, butv zoih se butv zoih Tin-Hungh nyei waac, butv zoih se butv zoih Tin-Hungh nyei kuv sic daaih bun baamh mienh buatc. Liuz bun baamh mienh oc hiuv duqv gorngv yie mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh dorh jienv, za'gengh buatc yie mbuo hnoi-hnoi jiex daaih liuz duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv. Tov meih yaac beu goux jienv ninh mbuo zoux fin-saeng kouv nyei, corc maaih lamh hnamv nyei, mv baac Tin-Hungh se ndaauh kaux jienv jiex nyei dorngx bun yie mbuo nyei guanh, yie mbuo nyei mienh lunx njiec nqa'haav hingv. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih nyei waac gengh jienv haic, zoux dang ziux njang, ndau wuov bun yie mbuo zoux jauv bun yie mbuo haih yangh. Tov meih ganh dorh yie, yaac dorh jienv ziex dauh fin-saeng yiem naaiv juangc jienv, yaac dorh jienv ziex dauh mienh muoz-doic, mienh lunx corc yiem go yiem mingh gau, zaangc ndaangc corc hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac Ziouv aac, corc maaih deix ziangh hoc ninh mbuo cuotv mungv fai mingh haaix norm dorngx zoux gong fai guix haaix norm dorngx liuz, ninh mbuo ziangh hoc daaih ndaauv mingh, mv nangc mingh zoux leiz-baaix, mv nangc lorz Tin-Hungh liuz, ninh mbuo za'gengh dingx laaih ndortv mv buatc Tin-Hungh. Ziouv aac, yie tov Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem maiv gunv yiem haaix, ninh mbuo muangx haaix dienx taaih, tov Tin-Hungh ganh zorqv naaiv deix waac benx meih nyei kuv fienx bun ninh mbuo hiuv duqv daaux nzuonx daaih kaux meih hnangv. Weic zuqc kaux maiv lamh maaih haaix nyungc daaih bun yie mbuo kaux duqv hnangv meih wuonv nor. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo, meih yie mbuo nyei hnyouv maiv gaengh gorngv cuotv nyei nyungc-nyungc daux gaux meih duqv hiuv nzengc, meih duqv oix ceix fuqv bun yie mbuo, mv baac meih oix bun yie mbuo nyei nzuih nqoi tov jouh meih. Ziouv aac, yie mbuo sienx kaux meih, tov meih ganh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh, yiem yie ziex dauh mienh, ziex dauh mienh yiem Facebook, ziex norm guoqv, ziex nyungc mienh, ziex fingx faan ninh mbuo muangx hiuv duqv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov ceix fuqv njiec meih nyei waac yiem yie mbuo nyei hnyouv, benx haih ziangh biouv yiem yie mbuo nyei hnyouv, yaac yiem yie mbuo nyei maengc ziangh hinc duqv cuotv. Laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo oix juangc hnyouv fungx nyungc-nyungc bun Ziouv. Yie mbuo nyei maengc yaac fungx bun meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, longc nzengc hnyouv daux gaux dengv meih Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. O, laengz zingh oc. Tov juv ziangh hoc bun Wuonh Dongx fin-saeng oc. Ok, laengz zingh oc. Yie ziouc nzengc njiec oc, maaih juv buon. Yietc taux naaiv mbuo mangc mingh dien dongh mienh comment daaih bun mbuo oc. Yie mangc gaax yie maaih camv nyei lorqc, mv baac yie mbiuz jienv naaiv, yie mbiuz duqv ndongc haaix nor yie daaih bungx cuotv ndongc wuov oc. Yietc zungv yie mbiuz se nduoh laanh hnangv. Naaiv maaih dauh naaiv, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh Naaiv oc, Fungx Muic Naaiv. Dauh, tov Ziouv tengx jienv Sen nyei dorn oc. O, Wuonh Sen aac, dauh Fan Ndeic Guix, ninh gorngv Ziouv ceix, mv dauh ninh gorngv, các bạn có biết đọc chữ Việt Nam không? Ninh gorngv naaic gaax mbuo haih doqc Việt Nam nyei waac nyei fai, nyei nzaangc nyei fai nor. Haih nyei oc. Gorngv mv dauh muoc corc yiem jienv naaiv nor, yie mbuo haih doqc nyei oc. Oix fiev haaix nyungc daaih daux gaux weic yie mbuo, fai heuc yie mbuo daux gaux nor, yie mbuo hoqc hiuv nyei oc. Maaih mv dauh ninh gorngv za'gengh hnangv naaic orqc. Liuz naaiv nor, a'hneiv buatc taux meih mbuo yietc zungv dongh haih hingh orqc. Haih hingh jiex, meih mbuo yietc zungv haih hingh, laengz zingh Tin-Hungh nor fai orqc. Mbuo gouv jienv baan daaih, ninh a'leiz daaih hnangv naaic. Liuz dauh Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc, fin-saeng aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun biaa dauh fin-saeng oc. Laengz zingh mv dauh Ninh Jienh. Laengz zingh oc, a'hneiv duqv haiz. Laengz zingh mv dauh Mangc En. Liuz naaiv maaih dauh, hnangv dauh Youz haaix dauh hiuv nyei fai? Mv dauh naaiv yiem fih ndaangc yiem naaiv louh liuz ninh mingh wuov ndiev Mbanc Mborqc longc auv wuov ndiev, mv dauh naaiv heuc Guang. Tov ziex dauh fin-saeng tengx daux gaux weic yie mbuo hmuangv doic. Yie nyei ong benx butv m'nqorngv mun, yaac caux jienv yie mbuo i hmuangv sin zaangc butv pocc orqc, butv pocc yaac sietv nyei. Naaiv nor Janx zei waac heuc butv tuic ndouc orqc, cuotv doqc. Yie nyei mbuox heuc Zanc Guang oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh nyei Youz Guang oc, yie mbuo jangx daux gaux weic Youz nyei oc. Maaih dauh yiem Faac Guoqv fai nyei haiz gorngv, Ziouv hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv Ziouv. Mbuo hnamv, Ziouv hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv Ziouv. Ziouv hnamv mbuo ndaangc, mbuo hnamv Ziouv. Yie zuqc haiz laengz zingh oc. Liuz ih muonz mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec aqv. Liuz norm ziangh hoc tov muonz naaiv daux gaux weic a'jang deix mbuo daux gaux, mbuo jangx duqv haaix nyungc mbuo daux gaux weic nyungc, liuz yaac daux gaux mbuo mbenh ziangh hoc dingh oc. Tov jiex ziangh hoc bun naaiv. Laengz zingh oc fin-saeng aac. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac Ziouv, meih za'gengh hlo jiex nyei Ziouv. Meih yaac ceix fuqv ceix en bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih gaux yie mbuo nyei maengc. Cuotv liuz meih yie mbuo maiv maaih haaix nyungc. Cuotv liuz meih yie mbuo maiv maaih qaqv haih zoux haaix nyungc. Cuotv liuz meih yie mbuo maiv maaih ndau kaux nyei dorngx. Meih se dongh hlo jiex yaac benx yie mbuo nyei wuonv nyei ndau kaux nyei dorngx yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh meih dongh meih ih muonz daaih gorngv taux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv meih se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, yaac benx yie mbuo nyei ndau kaux nyei dorngx. Yie mbuo sienx gorngv yie mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev aqc nyei, maiv hungh hec, mv baac meih maaih jauv yaac maaih qaqv bun yie mbuo. Maiv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, meih yaac haih tengx mbenc, yaac tengx yie mbuo haih maaih qaqv yaac hingh jiex nyungc-nyungc, haih zoux duqv nyungc-nyungc yiem meih cuotv daaih. Ih muonz yie mbuo laengz zingh haic meih, yaac aengx tov meih goux jienv mienh lunx mienh dauh dauh, maiv gunv gorngv yiem haaix, maiv gunv gorngv yiem haaix norm guoqv, haaix norm dorngx, haaix norm laangz, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc nyei, ninh mbuo buangh zuqc maiv maaih baengh orn, tov Ziouv meih ganh ceix baengh orn bun ninh mbuo. Haaix dauh buangh zuqc maiv longx nyei baengc fai, tov meih ganh zorc ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh caux dauh dauh mienh lunx mienh dongh yiem, bun ninh mbuo nyei maengc gan jienv meih, yaac lorz buatc meih, yaac yangh jienv meih nyei jauv mingh. Tov Ziouv meih ganh caux dauh dauh maaih meih nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux cuotv daaih. Yie mbuo ih muonz laengz zingh haic. Liuz yie mbuo oix guon njiec ndongc naaiv, tov Ziouv meih ganh goux jienv yie mbuo dauh dauh, maiv gunv gorngv yie mbuo oix mingh zoux haaix nyungc, zoux gong fai mingh zoux haaix nyungc, meih ganh tipv qaqv, tipv cong-mengh, tipv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei, taux yie mbuo aengx daaih buangh doic. Yie mbuo hnangv naaiv lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Aamen. Liuz mbuo nyei coqv horc oc, nduoh dimv. Laengz zingh yietc zungv oc. Laengz zingh yietc zungv caux jienv yie mbuo taux ih hnoi ziouc corc maaih 155 laanh caux jienv hnyouv yie mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Liuz mbuo nyei ziouc dingh njiec. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv bye bye mienh muoz, liuz mbuo dingh oc. Bye bye oc. Bye bye mienh muoz doic oc. Taux nor leiz-baaix mbuo doic.